Setu, ah, ne vale ket. Eo. Bon, setu mat hon eus graet leuskel Per da gontañ un istor all, hein? A-wechoù ez lâret ar re verrañ ar re wellañ. Setu bremañ ur pezh c'hoari all. Emañ zo diwar-benn tennañ poltriji. Un devezh hiziv e vez tennet poltriji forzh pegement, hein? Gant an telefon ha tout. Met n'eo ket bet atav e-giz-se. Setu, deomp da welet an hini gozh o vont da dennañ e foltred. Spontus eo, spontus eo. Me zo klask an hent da vont da di an tenner poltriji amañ. E teu diwar ar maez n'out ket bet james e kêr. Oh, va Doue, va Doue, va Doue. Oh, tost out da din. Oh, oh, amañ eo Mario. Amañ eo Mario. Oh. Oh. Ya. Salud deoc'h, aotrou tenner Poltriji. Ha devezh mat deoc'h en-dro. Oh, en gavet on benn ar fin, c'hoari 'm eus bet. Alato, ah. Va Doue, n'on ket bet james d'ar gêr. Oh, va Doue, ya. Lavarit din 'ta. Ya. Ha graet ho pefe din va boltred war paper. O va Doue daon ne vo ket startoc'h din ober ho poltred deoc'h eget da unan all avat moarvat. Ya, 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 ya. Ah, mat eo, mat eo. Sur, ya. Selaouit. Ya. En deiz all e oan bet e ti an dantour Ya. e klask tennañ va boltred. Oh! Ben ya, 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 ha eno oa an aotrou gant er sarv-wenn a lakaas ac'hanoun e-barzh ar fauteuil. Ya. Hag e lavaras din digeriñ frank va genoù da dennañ va boltred. Petra me? Digeriñ frank va genoù da dennañ va boltred ha biken va ne rin ket. Ha nann sur 'vat. Petra emezañ? Tennañ ho poltred? D'an tennadennoù eo ez graet amañ. Ha me va. Ha me yao kuit diouzhtu den hag all ha tout. Ya sur n'on ket chomet nann da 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 stranañ. Me gleve an dud o lavaret ket an tenner-den a rea poltriji ivez. Ya, mes poltriji an den eo toare. Ya. Ben ya, toare e vez graet er radio dezhañ neuze. Me va me zo diwar ar maez ivez, met n'on ket sotoc'h eget unan all alato ivez. Ben ar fin. Ha setu, c'hwi zo tenner poltriji Met peseurt soñj ho peus bet mont da di an dantour da dennañ ur boltred? Ha ya, feiz sur, aha, me a raio deoc'h ho poltred, aha. Ha perechuet kaer e-giz ma oa da ober. Ya, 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 sur, aha. Ya, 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 ya. Met n'eo ket n'eo ket un imaj 'm eus c'hoant da gaout imaj a-walc'h out morse va-unan. Va poltred eo. Dav eo va micher eo tennañ poltriji, hein? Ha tout va glianted ken a vez laouen meurbet eus va labour. Ah, mat eo va. Ya, ya, o va Doue dav, me a raio deoc'h ober poltred aha, gant un allure ken delikat hag gant un aer ken grasius. Evel d'he verc'hez laouen o pediñ o lec'h. Ya, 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 sur. Ya, oh, klevit. Ya. N'on ket bet james morse e tennañ va boltred, mes setu ar pezh a zo. Er giniter 'm eus e Pariz, hag e fell dezhi gwelet ac'hanon. Ha me ken 'm eus soñjet eo aesoc'h kas va boltred da Bariz eget mont va-unan. Ya. Ya, ya, ya. Aesoc'h eo eo. Sur, sur, ya. Ya, ya, ya. Mat, eh, duit neuze, emen lakit aze 'ba ar gador aze, se, emen lakit en o aes, hag al labour a vo graet diouzhtu, e nervunutenn a vo graet. Ya, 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 ya. Ya, ya. Eo, ha pegement a kousto tout Oh, eh, ma tennoc'h ar poltred war ar gartenn bost a gousto un hanter nebeutoc'h deoc'h. Me ya, met n'he lavar ket ar priz din, ya. E selaou 'ta, matre e kousto keroc'h din tennañ va boltred, e komeren tren dont da Bariz. Me Ah ben ya. Me rank kaout ar priz just, hein. Un devis e vez graet an aze e galleg. Ya, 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 oh, Doue, dañ, un aze a gousto deoc'h ur gwenneg bihan bennak. Dañ, diàr gwelet ac'hanoc'h, c'hwi intron a peus nec'h pinvidik. Oh, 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 c'hwi lavar sur, c'hwi lavar sur, ya, met noz eo graet mat-tre, met eh, ouzhoc'h ket ha ken ker all ma 'z ea toull traoù en ur bremañ? Ya, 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 ya. Allez, duit 'ta, azezit 'ta war ar gador aze. Em lakit en ho aes. Ya. Hein? Lakit, ha bezit laouen. Ya. Dirak an mekanik. Ya. Pe an appareil. Ya. Hein? Ya, ya. Ya, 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 ya. Ya. Eh, ya. An appareil? Ya. Ya, petra eo hennezh? Petra eo hennezh, an appareil? Eh ben, ar machin da dennañ poltriji. Ah, Ya, ya. petra? Ya. Hag ez eur da lakaat ac'hanomp en ur c'haset Kerbihan-se? Va Doue, va Doue, va Doue. Ket, ket, n'eus ket amañ dit an dra-se. Azezit en ho aes, azezit en ho aes. Ya. Ya, aze, eme laki brav, a vezit laouen atav, ya? Ya, aze. En ur vunutenn eo graet labour. Ya, ya, o ket sale bell. Ya, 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 ya. Bezit laouen! Oh, ma Doue, mat eo da dennañ warni! Met gortozit an gortozit, n'eo ket aet ur kaout-aon. N'eo ket aet ur kaout-aon emañ-se, hein? Oh. Amañ, amañ e teu bemdez a bern tud da dennañ poltriji hag un erru aksidant ebet ganto. Nann, nann, Me, ya, nann. me. Nann, nann, Ya, nann. met ha perak eo d'ober petra ez eo da guzhat dindan ar ridochoù? Ah, ret eo din komeret ho fizionomi. Ha petra, fizionomi? Ya, ya, ya. Allez, azezit 'ta ma plij, azezit. Azezit. Ahe, ahe. Ah, bon. Oh! Ha bezit laouen 'tav, hein? Gortozit, gortozit, me zo deuet tre kein d'ur mod-se 'mo ket kement aon. Hey! Eo? Me, me, me zo prest ha c'hwi zo ivez? Met nann, n'eo ket mod-se eo. Daoust ha pa 'z eoc'h d'an oferenn peus troet ho kein d'an aoter ivez, c'hwi? Me va Doue va, nann, nann. Bon, allez, duit e mod-se. Piv 'peus gwelet treiñ e gein d'an aoter pa 'z a d'an oferenn? Nann, bon, allez, azezit aze en ho aes. Ya. Aze. An pas deoc'h ken, hein? Tiens. Bon. Oh, oh, gortozit, va Robin zo un tammig dislivet. Reiñ ho ket droug din war ar poltred? Nann, nann, tamm 'bet. Ar mekanik a lako Robin giz unan nevez. Ya, ya. Allez, bezit laouen atav. Eh, kempennet mat an tog. Mod-se, mat emaoc'h. Ya, ya. Bon. Ya, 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 ya. Pas d'ar loc'h ken, hein? Oh. Hey, Dreist-on! Sa, sa, spontus eo, mesta. Me c'hoarzhin a ran koulskoude. Mais spontus eo, met n'eo ket gant ar parapluioù e stennet ar poltriji amañ, hein? Me, me, me 'mo c'hoant diskouez da va giniter e ra glav hag erc'h bep an amzer ivez bro Breizh. Honnezh a oar an arc'h eo pell zo. Azezit, azezit, azezit. Allez, allez, savit ho penn un tammig bihan. Pas kement-se, diskennit anezhañ bremañ. Spontus eo, vo fin ebet gant homañ ni gozh-mañ. Oh, me zo kozh bremañ, hein. Ha dreist-tout lavar din sevel va benn, diskenn anezhañ. Me, me, me n'ouzon ket ken petra d'ober e Kouper. O miséricorde war ar seurt-mañ. Eüruzamant n'em eus ket kalz a brezhioù. Alato intron, n'eo ket dav deoc'h kendelc'her alato da grignouzañ evel-se alato. Tamm a vezañ propr war ar poltred. Gant hor kinoù kammet war c'hoarer aze. Allez, mousc'hoarzhin un tammig kentoc'h, hein? Eh, se gwelloc'h. Alato, te fur, te zo, te zo, alato, n'eo ket dav deoc'h dismantrañ ho spered evel-se, alato. Allez, ne pas d'ar lorc'h ken, bezit laouen hag sellit biouz an appareil. Ma. Sell e petra là? Sell emañ an appareil? Ya. Sell emañ an appareil? Hontus eo. Met non d'e chom fur en o gador. Biskoazh em eus lavaret deoc'h dont da fourrañ ho fri war ar werenn. Ha en taol-mañ 'va on aet skuizh ganeoc'h, hein? Me 'chomin ket amañ 'pad an deiz da c'hoari gant memes taklian e brandonin an dra, hein? Er vunutenn, nopas d'ar lorc'h ken. Ket, bezit laouen un tammig. Diwallit, hein? Unan. Daou! E diwallit emañ al labous bihan e vont da sortial. Gwelet a reoc'h anezhañ? Unan! Daou! Ha tri! Paket eo. Ha n'eo ket e poan. Setu bremañ neuze intron a c'helloc'h mont da gêr. Petra? Ya, ya. Mont da gêr? Ya, ya. Da'm eus ket bet va boltred? Ah, poltred c'hellont ket reiñ anezhañ deoc'h a-raok eizhtez. Ya, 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 ya. Eizhtez? Ya. Ah, petegent eo me a mat an traoù, met 'peus ket lavaret din e vije nemet ur vunutenn d'ober ar poltred? Ha bremañ e kouzi deus eizhtez. Eh, selaouit, hein. Me n'on ket gouest da chom amañ eizhtez. Nann, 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 nann. Paotr ar soubenn 'm eus d'ober da goan. Va yer da entent dezouto. Ya. Ya. Ha n'eo ket tout e rankjoc'h bevañ ac'hanon, lojañ ac'hanon, Oh, ok. ha paeañ din diwar va digoll, tout neuze, ya. Ah, nann, nann, nann. Traoù e-giz-se 'va n'int ket d'ober d'an dud, hein. Nann, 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 nann. Biskoazh em eus lavaret deoc'h e vefe ho poltred diouzhtu. Ret eo din kaout un devezh bennak evit livañ ha kempenn ar poltred. Ya, fe ya. Dalit, amañ em eus graet ar poltred ha bremañ e rankan kas anezhañ da greskiñ ha da gempenn. Ya, mont a ran da gas anezhañ da greskiñ da gentañ. Bremañ e komprenan, ben ya, c'hwi zo evel ouzh ar gemenerien a vez roet ar muzul dezho hag ez eor da gerc'hel labour eizhtez goude. Ya. Ah ya, va, ya, ya, bremañ komprenan, ben. Oh. Bon, Mat. paeañ a rin ac'hanoc'h mestra, met ya, ya, met paeañ a rin, hein. Me n'on ket kontant mestra o tenn ar poltriji. N'oc'h ket kontant? Eh nann. Ha perak n'oc'h ket kontant en-dro? Abalamour n'em eus ket bet va boltred diouzhtu. Ah, eh, gortozit 'ta. Petra? Amañ 'm eus un oustilh nevez. Ah. Ya, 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 hemañ zo un oustilh nevez. Ah, oh, pala, ya va, ya, ya, gwell e ran. Ya, ya, ya. Er sistem nevez, ya. Ya, ya, ya. Emañ doare zo un appareil poil-hémorroïde. Ah ya, Petra? Poil-hémorroïde, ya, n'eo ket aze? Ben nann, n'eo ket aze eo tamm ebet. Polaroid eo. Polaroid? Polaroid. Gant hennezh ho po poltred diouzhtu. Nemet ne vo ket ken brav, ken fraezh, na ken sklaer. Hein? Nann, nann, me beroponez a-diouzhtu. O, o, mat n'eus nemet esagadenez neuze, hag e vezo gwelet. Ah, ya, ya, ma keroc'h avat. Duit neuze, em lakit ar c'hentañ war ar gador, aze, se, hag al labour vo graet diouzhtu en ur vunutenn. Oh, neuze, ya. Ha bezit laouen adarre. Ya, ya. He, deomp. Oh, ya va. Oh. Sata, he, ma graet ar poltred. Oh, mall 'meus a welet. Ya. Oh, ya va. Emañ zo polaroid ken. Emañ me aozet, aze. Ya, ya, me gwelet a reoc'h. Ya. Lavaret 'moa deoc'h ne vije ket ken brav. N'eo ket sklaer? Ah, eo. Sklaer eo, met un tammig eo diform evel diouzhoc'h, itron. Oh, Salver Jezuz benniget! N'on ket tamm souezhet ebet. Emaoc'h aze gant ar minkan.